9 halahali asrambari ADC constituency ni bising khobja amchaya watwi Nobar phai deranai rokbai thangai Nawikha 9 halahali asrambari constituency ni MDC Prasmit Deporma Nawikha watwi Nobar phai Kwbangma borokni nok baijak Kwbangma borokni nokni khungchili uriwi kalangja Kwbangma borokni Nukhungsakabo kothor kalai kapla angai thangbaija Nukhungsakatei kalai tongkha watwi aborokno nugui kha khamja kha MDC Prasmit Deporma ang no tama na dinero tak re pasung nai ko bata bo maya ko bata maya ko diba bolo ne blok tan liwo bisi blok ra ana pui baka ine ko abo ang jo to khai ro ana kisa dora mare na ni no bo tami ro no bata bo ang dero sa khai ro kisa ano sumai di bo khai di on sigra chin ko ko sang but sigra no tabo kong dong ro dero no do ang te no ko salai saltami pore te phaioi nin mo no no halaboya ka klang khai na do tini phongni attaw phai busai phai ang je basamani 9 halal ashram barini constituency ni yango halhali saityo ani 8 ta bc tongo 8 ta bc wo jotto jaga no ang tini thangai bere naikha je jaga nok baikha aro thangka tausu jotoi je 8 ta bc ni bisingo je nok baijak ang je visit khlaimani tabuk 27 nok nukhung ang visit khlaikya belai khai baksani nok pra uri uitlang thangka baksani thunan jaga kunphan kurikya baksani kotha ko agoi thangka baksani bufang klai phaikya amo haikai tabuk so 27 nukhung nok nukhung baijak am hai borno nugoi to belai khai roka ang ani edisini hapan hote antrok thekto ang jemani abo ang khlaino tongo aboni karibo sini komol press jembe ba box laikya bobo tro visit tongo plus tosila rong rojak mono ngo khanan bagai verification khanani bagai kai angje nok baijak rong no angabon koinan musungo sungbo je mansak sun khlainai haibor norok kisa khalogoi mana singnai je ekdom baisuk thanga tonon jagrikya singborg no angai tabo kem samui school oga mani toni dewo dei tirubam solo kaisa kem tongo tabungmo tabu office klo sobakya abong anu klo khana pura konfan kurikya bong nukrung mo bor motlangoi tabuk sungteisa bongno babkhena kem samui nai kha khayo sini Tripura government te ADC government miliwoi singborg no kaham khaina naikene khayoi je nok bajar no bongni nok tangrirani ব্যবস্থা te bongni je mal mata rok ba bongni mane hune je furniture je bongni damage mani aburongni bo jeng compensation di mane nunei kha khayo te ang bisas tongo je ang te ADC government hoite ang subanai no state government hoite bo subao nunei ang kha khayo on bagai especially ang SDM kok salane kok sawoi kaham kai verification khlaioi bongno takti no